Iya. One, two, three, go! Langsung dari intisari cerita ini. Ada dulu sejarah di kepercayaan orang-orang Jawa sana. Ada yang disebut dengan Danau Toba. Ya, Danau Toba. Jadi menurut orang Jawa, betul adanya di balik cerita Danau Toba itu, itu real, pernah terjadi. Pura kajajiang. Sehingga makkedai orang-orang di sana, orang Jawa di sana, danau itu sampai sekarang ada. Ya, jadi ko engka silessureng Ogita, de'pa nengka nita ritella'e Danau Toba, tinasemmi makkeda cerita dongengmi, ballemi, jokkani ki Jawa. Nah, iyako meki jokka, tobbika. Nasaba de' topa nengka pole. Tobbika. Ya, tapi menurut orang di sana ada pulau, apa namanya, Danau Tobanya ada. Nah, awal mula kisahnya seperti ini. Napakkuereke ceritana. Jadi engka nengka sewwa wettu seddi burane, aga senna, bujang, kallolo rekeng. Hobbinna iyaro kalloloe mammeng, ya, memancing ikan. Monro ri seddie dare-dare. Jadi dia agak jauh dari masyarakat. Ya, alelena mi kasi monro koro di side. Macawe pole dare'na rekeng. Ya, sehingga yekko meloi majjama, macawe jokka majjama dare'na. Nah, dekat juga dengan sungai pada saat itu. Nah, kemudian hobinna kan mammeng. Jadi jokkani mammeng, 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 engkana nengka sewwa wettu taggalai menna okko bale loppo. Wah, engka bale loppo nala menna. Nah, sehingga naleppessang yolo iro anunna, aga senna, dia ulur dulu itu, dibiarkan mata pancingnya itu dibawa oleh ikan besar itu. Mario ladde'ni. Ya, sehingga mabelani natiwi iyaro balewe, iyaro mata menna, nagettenni. Nagettenni feng lisu. Pada saat nagettengi liwe' riolo nasaba runtui bale liwe' loppona. Nah, runtui bale liwe' loppona. Sehingga natiwini, langsungni lisu lo bolana. Makkedani laleng atinna, "We, lunrappa ye ko lai tunu-tunui." Sehingga natiwini tama dapurenna rekeng, nataroni ko seddie baskom-baskom ya, atau tempat wadah lah, satu wadah. Nappa nonno yawana bolana, sappa anu, aga senna, aju. Iyaro melo napake mattapa bale. Mattunu bale. Tapi pada saat lettu i menre, tiba-tiba teddeng iro balewe. Teddeng iro bale iro ko ri onro-onrongngero. Anu mi nalolongeng kuro, ulaweng mi dua biji. Ulaweng mi dua biji. Maselengngi naseng, "He, manengka engka mappakkui teddengngi bale, tapi engka ulaweng." Sehingga wettunna narekeng messu, narekeng maselenni wettunna namelo messu pole dapurengnge tama ri kamara'na, takko engka makkunrai macantik ri laleng kamara'na. Ternyata ero makkunrai cantik e, silessurekku, iyanaro nangnge mangakuni ro makkunrai e makkeda, "Saya jelmaan ikan," katanya. Ikan emas itu. Nah, iyaro nangnge ulawengnge, iyaro dua bijie pole okko sissi'ku rekeng. Nah, sissi'na naseng ero makkunrai onnaro. Maka nasaba macantik iyaro makkunraie sehingga takjub ini, namanya Toba. Ya, namanya Toba. Bukan tobat, Toba. Ya, asenna iro onnangnge buranewe Toba. Ya, jadi sehingga iya Toba he takjub dengan kecantikan perempuan ini, sehingga dia berniat untuk mempersuntingnya. Melo rekeng nabottingi, nakawini ero makkunrai onnaro. Sehingga berjalan waktu, mabbereni, makkedani ero makkunraie, "Wedding mua takawingika." Ya, tapi dengan syarat yang pertama, aja lalo muparengngerakka yarega murampei baja sangadi makkada iya jelmaan baleka. Nah, jelmaan sidu, apa namanya, jelmaan ikan, perempuan jelmaan ikan. Yarega baja sangadi engka wijatta aja natacuritangngi makkada iya perempuan jelmaan ikan. Siapni Toba makkada iye, siap. Nah, sehingga singkat ceritanya, silessurekku, Purani rekeng botting engkana wijanna. Iya, ritella Samosir. Nah, jadi wijanna ero onnangnge Toba ritellai Samosir. Nah, sehingga iyaro Samosir agak makuttu-kuttui nasaba dimanja ladde ko indo'na. Iyaro onnangnge, aga senna, jelmaan ikan ini. Nah, benena Toba. Sangat dimanja. Sehingga itulah yang mengakibatkan dia bermalas-malasan. Jadi, iyaro ko jokkai dare'e rekeng ambo'na, jokkai mabbekku-bekku ga iyarega majjama dare'na. Iyako laisuroi tiwirengngi nanre, de namelo. Ya, jadi indo'na si jokka. Tapi engka nengka sia wettu puru ladde indo'na, ya, masem-masemmangngi rekeng dengan keadaan terpaksa, alena jokka, Samosir jokka, anakna jokka. Tapi okko lalengnge malufu i tengnga laleng. Ya, sehingga ero anre melo natiwireng ero ambo'na rekeng Toba, alena manre ku lalengnge. Asesa mani nataro cedde ladde mani nasesangngi ambo'na. Lettu'na rekeng ku dare'na, maceni ambo'na. Nasaba magai metta ladde toni tajeng, nappa ternyata lettu'i sesa pasi lettu. Iya, sesa si lettu. Mengakuni Samosir makkada, "Iya manre ambo." Api na maceni naseng iko isuro tiwi nanre, manengka iko manre, matengnge tono pole to malupu manye. Nah, sehingga akhirnya berlanjut marahnya ini Toba, nacerini anakna. Dia marahi anaknya. Sehingga keluar kata-kata seperti ini makkada, "Ah, manu memang ko iko, dasar anak jelmaan ikan." Hingga keluar seperti itu. Narampena ro kan napeddiri anakna. Sehingga mega diada napadangi, napadangi ro makkada, "Ah, dasar anak jelmaan ikan." Sehingga nappa lisuni, larini lisu anakna. Nappa lettuka ko indo'na. Makkada, "Nafeddirika ambo'ku." Engka topa ada makossara napidang makkada, "Iya gare anak baleka." Iye onnangngero makkunrai, benena rekeng Toba. Nasuro memanni anakna lari menre ko bulu'e. Kada lari no menre bulu'e, sappa ko pong kaminang matanre, enre ko koro makkempe, nasaba melo ilempo. Iye onnae niga senna, benena rekeng, tappa langsung toni sappa salo rekeng. Engkana salo sideppena ero, mabela-bela cedde pole bolana Toba, pole bolana onnangngero, alluppe'ni no. Mantaji bale toni fengeng. Poleni bosi temmaka-maka. Poleni bosie. Polena bosie lempe'ni. Wah, lempe'ni sehingga iye nangnge Toba ko dare'na ne nalani wai. Tallemme'ni. Sehingga silessurekku, singkat ceritanya, kisahnya, makkada, enaro rekeng nalempe'na de'na nonno waiye lettu makkekkue. Ritellani Danau Toba. Karena dia berbentuk danau pada saat itu. De'na melo nonno ro waiye. Iya, de'na melo nonno ro waiye. Engka tori sideppena iyaro Danau Toba, ada semacam danau-danau kecil, laitella tosi Danau Samosir. Anakna nero nangnge Toba. Nah, jadi, mappakkoniro kapang marapi curitangki, apa hikmah? Apa hikmah di dalam cerita ini? Artinya dia bersumpah, dia tidak akan, apa namanya, mengungkit masa lalunya ini benena rekeng makkada jelmaan ikan. Nah, tapi sewaktu nalanggar irekeng, dia melanggar sumpahnya itu sehingga terjadilah bencana besar. Nah, maka itulah hikmahnya makkada, iko to melo mattanro. Ketika kita ingin bersumpah, berhati-hati. Karena aja kamma nabaja sangadi den risadari iro sumpata, kita langgar sumpahta, maka akan datang satu bencana di dalam kehidupanta. Iya, misalna mattanroki makkada, "Yeko mappakkue de nawanu." Tapi namanya manusia biasa, yasengnge rupa tau mabiasa, terkadang engka sewa wettu takkalupai. Ya, engka wettu natakkalupa. Makanya silessurekku, yekko to melo mattanro, majjanci, harus ipikkiriki madeceng-deceng jolo. Nappa ifessu iyaro adae. Aja kammana de rule pertanggungjawabkangngi sehingga sewettu matu lailanggari, sehingga takkappoi seddi kajajiang temmaka-maka, yarega bencana ri lalenna atuwongetta. Pokoknya kapang mammuarei hikmah dalam cerita ini, engko diala agurung. Nah, kemudian juga ingat, ini adalah channel kita, orang-orang Sulawesi. Makanya yekko meloki loppoi mediata, media-media di Sulawesi Selatan, seluruh media. Ya, bukan cuma media ini, banyak teman-teman kita yang buat media itu. Ada dari Facebook, ada dari YouTube, ada di mana pun itu, media apa pun itu. Tolonglah kita support mereka. Kenapa kampungta depa nissengi tauwe? Ya, makurang nissengpi kejadian di dalam kampungta karena media kita kurang besar. Kenapa kurang besar? Karena kurang dukungan dari kita sendiri. Makanya idi para Sulawesi Selatan, ya, khususna Ogi nennia Mangkasa, sidukung-dukungki. Yekko engka silessuretta, bali bolata, engka mediana, entahkah dia Facebook atau YouTube, tadukung, tawerengngi dukungan. Sehingga insya Allah engka nengka sewa wettu matu namadeceng kampotta. Insya Allah, apa ko enro kapang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. One, two, three, go!